ווער ס'צינדן א לעכט פאר זיין נשמה, ווי פאראנט אין געוויין. ווייסט נישט די נאמען? איך צינד יעדן טאג א לעכט פון הייליגער רבי מנחם מענדל בן יוסף. ווען איך צינד אן די לעכט ביי די עמוד, אדער איך צינד אן לעכט אינדערהיים ביי הבדלה, צינד איך אלץ רבי מנחם מענדל בן, איך צינד כמעט יעדן טאג אן ביי די עמוד, האב איך די צדיקים וואס איך רעכן אויס, למשל איך אויסשטעל יוד קיי וו קיי די פיר לעכט, רבי מנחם מענדל בן יוסף, די הייליגער רבי מנחם מענדל, רבי מענדעלע רימינובער האט געזאגט אז מען צינדן א לעכט לעילוי נשמתו רבי מנחם מענדל בן יוסף וועט ער א טובה טון פאר דעם מענטש. ווען איך צינד ביים עמוד צינד איך דורך דעם עמוד. וואס זענען די אנדערע דריי נעמען? יעדע לעכט א אנדערע נאמען? איך צינד מיינע מיינע צדיקים וואס האבן מיר געהאלפן אין לעבן. ווער? ביי נחמן פייגא, ביי יואל בן חנניה יום טוב ליפא, ביי לוי שלמה בן מנחם זאב. מנחם מענדל בן לוי יצחק. מנחם מענדל בן יוסף איז די צווייטע לעכט וואס איך צינד. איך צינד קודם פארן רעבן און נאכדעם. מוהראש רעדט פון אים אין די בריוו. קאפיטל נ'. מזמור לאסף אל אלהים אדוני דיבר ויקרא הארץ ומזרח שמש עד מבואו. ווייסט נישט די נאמען מנחם מענדל בן יוסף. דאס דארף יעדער חסידישע איד וויסן מנחם מענדל בן יוסף. הייליגער רבי מנחם מענדל בן יוסף א תלמיד פון הייליגן רבי מיילעך. של עולם, אב רחמנות העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי די יצר הרע רעדט אין מיר, וואס זאל איך טון? די יצר הרע רעדט אין מיר, וואס זאל איך טון? אוי אבי, קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. אוי אבי, קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי די יצר הרע רעדט אין מיר, טאטע, וואס זאל איך טון? אוי די יצר הרע רעדט אין מיר, טאטע, וואס זאל איך טון? אוי דודי, קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. אוי דודי, קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. אוי, הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. איך בין טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. אוי, הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. ווען איך בין טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. אוי, הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. אויגן, מ'וועט נישט קוקן קיין movies, קיין clips, דער אייבערשטער וועט נעמען אלע אלע זאכן וואס א מענטש בעט, געזונט, קינדער, שידוכים, האבן הייליגע אויגן, דער אייבערשטער העלפן זאל פועל'ן אלעס גוטס. שפעטער מיט צדיק אמת איז אוועק האט דער איש פשוט האט געזוכט ווער זאל איבערנעמען ווייטער און איז אים בין אים געקומען פרעגן און ער האט יעדע זאך געזאגט איך האב אזוי געהערט ביי דעם צדיק און אזוי האב איך געזען ביי דעם צדיק און האט זוכה געווען לקרב זיין ס'איז אסאך מענטשן געמאכט מופתים דארט דער רבי פירט אויס זייער שיין דעם סיפור נאך שרייבט אין די בריוו אז דאס איז רבי ר' מענדל דער צדיק אמת און דער איש פשוט איז געווען רבי ר' הערשעלע משרת גערופן הערש משרת. און און שפעטער האט ער האב איך געזאגט זייער שטימט עס נישט ווייל אז ווען איז אוועק תקע ה דער רבי איז שוין אוועק תקע א. ער האט אריבערגענומען ווען ר' מענדל האט נאך געלעבט. סתם אזוי שטייט דאך אז דער צדיק איז אוועק. זאגט מיר רבי זאגט מיר רבי יעקב לעסער אז אז עס איז שוין א רבי יצחק האט שוין געפרעגט די קשיא כ'ווייס נישט פונקטליך. כ'האב געקוקט ביי די מצבה און עס איז נישט די שיחה. דאס איז נישט די סמאר וואס מוהרא"ש זאגט פשט. נו נו. ס'איז גוט, ס'שטימט ווייטער, אלעס שטימט. מ'קען זיין מוהרא"ש זאגט אזוי ווי מ'קען זאגן אז די שיחה שטימט מיט דעם. וואס איז די מעשה? קוק די בריוו, לערן אשר בנחל, וועסט דאך אלעס זען דארט. עטס לערנטס נישט אשר בנחל? ס'איז אסאך מענדעלע. כ'האב באקומען א מורא'דיגע צרות וועגן איך בין אויפגעוואקסן אלע מיינע יארן, מיין טאטע פלעגט צינדן יעדן טאג לעכט. כ'האב מיך געגעבן א. אדער אזוי ווי ביי ר' ביים רבי'ן געווען צוויי לייכטער אויפן טיש. הא? אזוי ווי אלע סאטמארע שולן האבן אזא פלאץ צו צינדן לעכט. אונז האבן א שאנק מיט שנייעסלעך. אלע סגולות ליגט אין דעם. וואס? כ'האב נישט קיין כח, וואס ווילסטו? א מאשין? לאז אביסל זיצן. ס'דא מענטשן וואס האבן נישט קיין אמונה, מוז מען זיי מאכן נאר אזעלכע מינע זאכן און דאס הייבן זיי אן גלייבן. ס'איז זייער שווער צו גלייבן קלערן קען רעדן צום אייבערשטן, מען קען בעטן דעם אייבערשטן. די אכטע טאג, די אכטע חודש, די אכטע זאך איז איז דעמאלטס קען מען זעהן פרויען אין אונזער בילדינג, גערופן אלס מיין ווייב, די דינסטאג וועל איך צוזאמנעמען צען נאך צען, און דעמאלטס גייט צוזאמען זאגן א קאפיטל תהלים. און מיין ווייב זאגט איך קען עס נישט זאגן דא אויבן און רייך מיר זאל קומען אין שטאט. זי ווייסט נישט, דאס גוט מאך עס נישט אוועק, אבער די אלע אנדערע פרויען גייען זאגן אז אפילו מיט אינדערהיים, זיי רעדן נישט צום אייבערשטן אינדערהיים, און ביזי מיט די magazines אינדערהיים, מען נעמט זיך צאם, אכטע שעה, אכטע קינד, אכטע מינוט, אכטע צוויי, עס נעמט זיך אזא שטארקע אמונה, זאגן ארויס דעם אמת, פסוק צום אייבערשטן, עס העלפט, עס העלפט. אבער עס קען אויף יעדן טאג. עס איז גארנישט יענקל. וואס האסטו געגעסן? עס איז ווארעם, ניין? הייליגער ר' מענדעלע רימנובער 22 יאר תורה פרשת המן משפיע צו זיין פאר אידישע קינדער פרנסה. דער רבי שטימט מיטן רבינ'ס ווערטער ווען דער רבי זאגט אז וואס מען לערנט דאס איז מען ממשיך. דער רבי זאגט מען זאל נישט לערנען קיין עבירות, מען איז ממשיך עבירות. 22 יאר תורה יעדע וואך אויף פרשת המן הנה ממטיר לכם לחם פרשת פארציילט פרשת יא, דאס פאר מנחם מענדל בן יוסף, עפעס ליגט אין קאפ אז מוהרא"ש שרייבט אויך אמאל אז איך צינד אז ער צינדט פאר מנחם מענדל בן יוסף. יא, געדענקסט אויך? איינס פאר ר' מענדעלע. איך צינד די לעכט ביי די עמוד, זאג איך פאר מנחם מענדל בן יוסף. דער רבי, מנחם פייגא. צוויי לייכטער פלעגט מען ארויסשלעפן אויפן טיש. הא? יעצט שטימט מיר די יאר. יעצט שטימט מיר די יאר ווייל וואס איז דאך געגאנגען? וואס איז דאך געווען ביי אים? ווייסט די מעשה? וואס נאך רבי פון ווי איז ער געגאנגען צו? דער פארציילט די טאטן שאלות תשובות ברסלב מיט די נאמען. ניין דאס פרעגט יעצט דער רב היחיד שטימט יא מיט דעם מיט די יאר די יאר שטימט. אבער אין שאלות תשובות ברסלב שטייט אז רבי נתן איז געגאנגען צו דעם. זייער מאריך ימים געווען. געווען איז קיין איז קיין רבנים. דאס ווייסטו? איז קיין רבנים אין יענע צייטן, זיבעציג יאר איז שוין איז שוין איז שוין געווען א זקן רבנים. נישט לעבן קיין זיבעציג יאר. זקן רבנים. דו ווייסט פון דעם אז ער איז געגאנגען צו אים? ער מוז נישט זאגן תיק הכללי. האט ער געפרעגט וואס עפעס די צען קאפיטלעך תהלים? וואס איז שוין שווער? נאך נאך די השמטות און אלע מטריפות וואס איז ארויסגעקומען? ניין, דארט שטייט הרב, דער רב קומט אויף שבת און איך ווייס נישט איך זאל יא גיין צום טיש און נישט גיין צום טיש, איך מאך מיר סיפור. דאס איז ארויסגענומען פון די אגרת משמעות, ממש די צווייטע אדער דריטע בריוו. איך האב עס איינמאל געבארגט האט מען עס צוריק געגעבן. יעדע מאל א מענטש קומט בארגן די מינע ספרים, איך פארגעס ווער עס האט מיר עס געבארגט. אפשר מיין שוואגער דער האראוויץ? און געהאט נאך קינדער, ניין? דאס זענען די זאכן וואס דורכגיין שאלות תשובות ברסלב, דורכגיין רשי ביינאכט, דאס אלעס זאכן. אונז זעמיר געגאנגען צום הייליגן רב, און דער הייליגער רב פלעגט זינגען מלאכים, שרפים, חיות, אופני הקודש פרעגן. קענט איר ניגון? ווי איז דער באשעפער? ווי איז דער באשעפער? ס'איז פייער. אזוי ווי מוהרא"ש ממלא כל עלמין, אוי וויי, וואס ענטפערט מען זיי? לית אתר פנוי מיניה. לית אתר פנוי מיניה, לית אתר פנוי מיניה, מלאכים, שרפים, חיות, אופני הקודש, וואס טוט דער באשעפער, וואס טוט דער באשעפער, אוי וויי, וואס ענטפערט מען זיי, לית מחשבה תפיסא ביה כלל. פייער! גאנץ מיטאג פלעגט אהינגיין צוריקגיין לית מחשבה תפיסא ביה כלל. וואס? צאנזער רב האט אנגענומען די שיטה פון פון זיידן חיים צבי. גרויסע מחלוקת צו מצות עשה שהזמן גרמא צו פרויען זענען פטור. הייבט זיך אן אין שולחן ערוך צו זיי מעגן עס טון. צאנזער האט אנגענומען די שיטה פון חכם צבי, זיידן חכם צבי, אז אז שאלה בברכה. צאנזער רב'ס מאמע האט נישט געקענט גארנישט. איך האב עס געהערט פון ר' יצחק אויף אויף קוישיקלאווע, קוישיקלאווע אייניקלעך. די מאמע פון די קוישיקלאווע האט נישט געקענט נישט געקענט קיין דאווענען, נאר געקענט זאגן אויף רוסיש, הייליגער באשעפער געב מיר הייליגע קינדער. צאנזער רב'ס מאמע האט נישט געקענט קיין, געקענט זאגן אויף אויף פויליש, הייליגער באשעפער געב מיר הייליגע קינדער. וואס די תהילים? חפץ חיים. די מעשה מיט די געבראקס איז געווען ביים בעלזער רב. וואס? הייליגע צאנזער רב מוהרא"ש ברענגט עס א 10,000 מאל אין אשר בנחל אז ער פלעגט מלמד זיין זיינע קינדער צו לערנען מוסר מיט די קינדער מעשות פון צדיקים מעשות פון צדיקים דאס איז געווען דאס איז געווען די תנועה פון צאנזער רב מלאכים שרפים חיות לפני הקודש הא? ווי איז די באשעפער ווי איז די באשעפער אוי וויי זייט מיר זיי חזר ממנה לית אתר פנוי מיניה קיין פלאץ ווי דער אייבערשטער איז נישט לית מחשבה תפיסא ביה כלל צו קענען משמש זיין דער אייבערשטער מאכט איך בין געווען א בחור געווען זייער א שוואכע געפארעכץ. געווען אין צאנז, איך בין אזוי פארקאכט אין צאנז אז איך האב זיך אראפגעווארפן אין דער ערד, איך האב געקישט די אזוי שוין, די גאנצע מעשה איז געווען, ניין דער סאטמאר רבי דער רבי איז געקומען זיך געלערנט אין סאטמאר האט זיך געהאלטן פאר א תלמיד פון הייליגן צאנזער רב אפילו האט ער נישט געקענט, נישט געבוירן געווארן נאכדעם, דער טאטע דער קדושת יום טוב, דער רבי סאטמאר רבי'ס טאטע נישט געהאט קיין קינדער, דער צאנזער רב האט אים צוגעזאגט וועסט האבן צוויי קינדער. צדיקים. האט זיך געהאלטן פאר א צאנזער תלמיד אן אן. ווער די צווייטע? עצי חיים. עצי חיים א ברודער מיט רבינו יואל? היינט נאכט איז די יארצייט פון עצי חיים'ס א זון. משה. משה, כ"ז ניסן. יעדן טאג און גע'חזר'ט אני מאמין. ביסט געווען א גאון עולם, האסט געלערנט די תשובות פון די מקוואות? האסט געלערנט אביסל? ס'איז שוין מתנגדים. דאס פון בראד. okay, מען דארף דארף מען גיין. איך האט אדער נאר איינער מער בויל בויל צו גיין קיין צאנז. דער הייליגער ר' מאיר'ל האט געזאגט, ר' מאיר פרעמישלאנער, ווער האט געזאגט? ווער האט געזאגט וועגן צאנז? ר' מאיר'ל? ווייל אין ענגליש איז עס נישט קיין צדיק, עס איז סאנז. זאגט ער מען דארף עס זאגן מיט א צדיק ווייל אין צאנז איז דא א צדיק. ענדיגן א גאנצע א גאנצע מלוה מלכה און בלייבן אין די לופטן, קומט דער רבי און דער רבי געבט מיר א וועג וויאזוי איך קען אנקומען צום אייבערשטן, דאס איז דאך וואס איך ליבע דעם, איך גיי בעטן, איך גיי רעדן צום אייבערשטן, איך גיי נעמען משניות, איך גיי זאגן משניות, איך דארף טון צו ווערן א, מאך דא א, טייל קנאבל מיט רעדן.